en el video del día de hoy vamos a aprender a asar bombones para hacer unos s'mores o sándwiches de bombón. Miren, aquí tenemos la fogata y aquí tengo el bombón en un palo. Lo primero que tenemos que hacer es con cuidado acercar el bombón, dándole vuelta. A ver, todavía no. Estamos viendo. Bueno, ahora sí, chicos, miren, ya que está bien quemadito, lo metemos a la galleta. Ay, se está saliendo con todo y lo de adentro. Ahí está. Luego agarramos un pedacito de chocolate de lo que ustedes quieran y le cerramos todo y miren, así quedó. Está rico. Esto es algo que pueden preparar cuando vayan de campamento. Recuerden tener cuidado en la parte de hacer el bombón en el fuego. Quedó muy rico. Ay, pero el bombón queda pegajoso. Te lo recomiendo, chicos, sabe delicioso. Delicioso. Y bueno, chicos, así terminamos el video del día de hoy con esta linda noche. También les quiero agradecer mucho por el apoyo que me han dado en TikTok. Hay muy buenos comentarios. Y ahora sin más que decir, nos vemos, chicos, hasta la próxima. No olviden dar like, compartir y suscribirse. Nos vemos, yo soy Roberto.